le chat nu qui nous réchauffe le cœur. Ferme les yeux un instant. Imagine un chat qui ne ressemble à aucun autre. Pas de fourrure, pas de moustache, juste une peau nue, plissée comme un parchemin ancien, et des yeux immenses, dorés ou verts, qui semblent te lire de l'intérieur. Ce n'est pas un rêve, c'est un sphinx, un chat à la fois fascinant et déconcertant. Un chat sans poils, mais pas sans mystère. Il attire les regards, parfois la moquerie, parfois l'admiration, mais jamais l'indifférence. Le sphinx n'a pas choisi d'être nu. Il est né comme ça, une mutation naturelle, devenu une race à part entière, élégant, sensible, extraordinairement attachant. Sa peau est tiède au toucher, parfois chaude comme un petit soleil vivant. Et oui, cette peau a besoin de soins, car sans poils pour absorber le sébum, elle s'enrichit d'une fine couche d'huile. C'est pour ça qu'il faut le laver, pas tous les jours, mais régulièrement, comme un rituel, doux, délicat, presque sacré. On le pose dans l'eau tiède, il tremble un peu, il proteste, souvent, en silence. Mais il se laisse faire, parce qu'il te connaît. Il sait que tu prends soin de lui, que tu ne veux que son bien. Tu passes une serviette chaude sur ses plis, derrière les oreilles, sous le ventre, entre les coussinets, et là, il ferme les yeux, il se détend, il se blottit contre toi, comme s'il disait merci, sans un mot, juste un souffle, et ce petit ronron, que seul un sphinx peut faire vibrer comme ça. Contrairement à ce qu'on croit, ce n'est pas un chat indépendant, c'est un chat qui aime, intensément, entièrement. Il suit son humain partout, dans la cuisine, dans la salle de bain, même dans les toilettes. Il ne veut pas être loin, il ne veut jamais être seul. Et quand vient la nuit, il gratte doucement la porte. Il veut dormir avec toi, sous la couette, tout contre ta peau, parce qu'il a froid et parce qu'il a besoin de chaleur humaine. Alors parfois, tu lui tricotes un pull, un petit vêtement fait maison, en laine douce, en coton chaud. Il se laisse faire, il t'observe, et quand tu le lui enfiles, il te regarde avec ses yeux pleins d'univers, comme s'il comprenait tout. Le sphinx n'est pas un chat muet, il parle avec son corps, il grimpe sur ton épaule, il tapote ton bras, il se roule par terre, juste pour attirer ton attention. Parfois, il émet des petits sons tout doux, comme des appels à demi-mot. Beaucoup disent qu'il est étrange, et pourtant, il est juste sincère. Il n'a pas de masque, il ne triche pas. Il est ce qu'il est, fragile, curieux, sensible. Tu sais, le sphinx, on ne le caresse pas comme les autres. On ne plonge pas les doigts dans son pelage. On effleure sa peau, on suit les plis, on apprend son langage. Fait de chaleur et de frissons, on l'apprend doucement, comme on apprend un poème par cœur. Et puis il y a son regard, ce regard immense, presque humain, qui t'observe en silence, qui semble te dire « Je suis là, je t'écoute, je te comprends ». Alors, peut-être qu'on ne devrait pas dire que le sphinx est un chat à part. Peut-être qu'il est juste le reflet de ce que nous sommes, beau dans nos vulnérabilités, fort dans notre douceur, différent, mais profondément aimant. Il n'a pas de poils, mais il a une âme. Et quand il te regarde, tu sais que tu n'es plus seul, tu es vu, tu es choisi, par un cœur sans fourrure, mais rempli